Chers frères et sœurs, bonjour et encore une fois avec le même plaisir, mo retrouv zot an se lindi matin, 30 mars, e nou kontigne dan se tan difisil, nou kontigne avek la bonn nouvel, la bonn parol. E zordi nou lir dan Sin Zan, sapit 8, verse 1 ziska 11. Zezi al lor kolinn Pie Zoliv. Boner gramatin, li retourn dan tanp e lepep antie vinn ver li. Li asize e li koumans ansegn zot. Bann dokter lalwa ek bann Farizien amenn enn fam. Zot finn trap li letan li ti pe komet ladilter. Zot met li debout dan milie e zot dir Zezi, "Met, nou finn may sa fam la anplin pe komet ladilter. Dapre nou lalwa, Moiz komann nou touy sa bann fam la, sa kalite fam la. Touy zot a kout ros. Twa ki to dir?" Zot ti pe dir sa pou met Zezi dan piez, koumsa zot kapav met enn sarz lor li. Zezi bese e li ekrir avek so ledwa dan later. Kouma zot kontigne bonbard li ar kestion, Zezi leve e li dir zot, "Dimoun ki pena pese parmi zot, anvway premie kout ros lor fam la." Li rebes anba e li ekrir dan later. Me kan zot tann sa, enn par enn zot ale. Dabor bann pli vie, e alafin res zis Zezi tousel ek fam la ki ti pe debout devan li. Zezi lev latet e li dir, "Fam, kot bann la ete? Personn pa finn kondann twa?" Fam la reponn, "Personn, Segner." Lerla Zezi dir li, "Mwa osi mo pa kondann twa, ale, pa refer pese ankor." Anou aklam sa bonn nouvel la. Chers amis, enn kiksoz ki tous mwa dan sa paz Levanzil la, se ki manier bann dimoun met etiket, sirtou bann Farizien, bann skrib, kan zot trap sa madam la pe komet ladilter, zot met etiket lor li. Etiket, savedir zot tret li de tou le non. Zot ena enn move regar lor li. Kifer mo dir sa? Parski manier zot koze. Kan zot vinn ver Zezi, zot dir li, "Sa kalite fam la, dapre nou lalwa, Moiz inn komann pou touy zot." Koumadir avek enn mepri, avek enn dedin, zot get li koumadir enn dimoun ki pena valer. Epi, zot aplik alalet lalwa ki Moiz inn done. Savedir tir so lavi, touy li. Alor, avan ki nou get regar Zezi konpare a regar bann Farizien ek bann skrib, me nou get dabor nou osi, nou bann regar defwa. Kone, li fasil nou met etiket lor lezot. Li fasil nou kondann lezot. Li fasil nou trouv tou kalite defo lor lezot. E sa, li fer dimal. Avan ki nou ziz enn dimoun, avan ki nou kondann enn dimoun, si nou pran letan pou ekout li, si nou pran letan pou konpran, me kifer li finn ariv dan sa sitiasion la. Si li finn ariv dan sa sitiasion la, se pa parski li ti anvi. Petet so pase inpe lour. Kitfwa so soufrans, dan fon de limem, zame li finn kapav koz lor la. Avan ou met etiket, avan ou kondane, avan ou zize, pran letan dabor. Konpran. Konpran dimoun la. E se sa ki Zezi, mo panse, vinn donn nou dan sa Levanzil la. Kan zot dir Zezi, "Me twa ki to dir?" E se vre, se enn piez, parski kifer? Si Zezi dir wi, zot pou dir, "Ah bon, to pou lamor, to kontan kan dimoun perdi lavi." E si li dir non, zot pou dir li, "Me, ah, to kont lalwa ki Moiz inn mete. To enn or lalwa." Alor, ki li dir wi, ki li dir non, se sa le piez. Me Zezi, nou kone, zame li rant dan bann konsiderasion wi ou non. Zame so repons wi ou non. Li fer reflesi. Par enn zes bien sinp, li fer so bann adverser reflesi. Li poz enn sel kestion. Seki pena pese la, ki avoy premie kout ros. E nou trouve ki manier, koumadir, li ranvway sakenn a limem. Sakenn fer so prop refleksion, koumadir, li relir so lavi. E sakenn dir, "Be wi, se vre, Mo pa osi prop ki sa. Mo pa osi kler ki sa. Mo osi, mo ena mo bann defo. E nou trouve enn par enn zot ale. E se la ki mo vinn lor regar Zezi. Zezi lev so latet e get manier li adres li a sa madam la. Nou kapav, kouma dir, esey imazinn parol ki Zezi dir li, konpare a bann Farizien. Fam, personn pa'nn kondann twa? Konpare a sa kalite fam la, Moiz inn dir bizin lapid zot. Fam, personn pa kondann twa? Avek kel delikates, avek kel respe Zezi koz ek sa madam la. Li pa get dabor so pese, li pa get dabor so manier li ti pe viv avan. Seki li gete, se enn dimoun ki bizin led, enn dimoun ki ena enn leker, enn dimoun ki ena enn santiman. E ler madam la reponn, "Personn, Segner, pa finn kondann mwa." E sa repons Zezi la extraordiner. "Mwa osi, mo pa kondann twa. Mwa osi, mo pa met etiket lor to ledo. Mwa osi, mo pa ziz twa. Mwa, mo vini pou vinn donn twa lavi, pou remet twa debout, parski dan twa ena bann kalite." Anou dir Zezi mersi pou so regar e nou demann li fer ki sakenn de nou, nou ena mem regar lor lezot. Bon kouraz dan sa moman difisil la e bonn mars ver fet Pak.